asini roha madi hamu do dame nasian de bata amata do nasian Tuhan Yesus Kristus tu hatai. Amin. Hatan di batani hita imana tersura di 5 Musa bidu 24 ayat 1 ayat 12 tayok kamu mahatani di batang. Marumur 120 tahun si Musa di hamatena dan pola humur anggo matana jala dada surut guguna. Dungi ditatangi siala Israel masih Musa diadaran Moab 30 hari lilingna. Marujung madibayan nasida akka ari pertangisa do bangadungan ala si Musa. Dungi tod di habis tara masih Joshua anak ni Sinun anunga dia peo si Musa hiya tangan natu ibana. Jala ditangi onat Israel do ibana jala diulah kono bartu na Tuhan di Jehovah hiya tu si Musa. Dungi dangadong benahehe di tonga-tongan Israel sada panurang songon si Musa naman da Jehovah aduk buhibi. Taringot tu salut tada do halongangan na sin Jehovah ibana bayan nama akke di tanah Mesir tu si Firaun tu sude na posona do tu sadok tanona do taringot tu sadok tangan na gugui do taringot tu sadok hasong gotan na bulan na binan ni si Musa di hadapan ni Israel idon sahana songot topik marhiras ni roha makatahon baritanoli mga sahon debata keberanian memberitakan Injil karena pertolongan Allah. Dia mo dong sa hapor siyang nunga somalnya trupukon apalagi taringot tu si Musa. Ala pangalasin ni si Musa di hatan debata gabedang do ibana masuk tutano naung ni parbaga-baga kon ni debata. Ala jolo di patru debata do tano nanang silon na tu bangsa Israel naung niwarehon na tu punasida marhite si Abraham. Alai sejolo saat kita malaringoti di patur debatado tu si Musa tano karani ra perludo tarikota taahado ubain nasodo si Musa masuk tu tano kanan. Dido debata tu si Musa asa dipakulingi si Musa betu ngamaki asa haruar aik nanaing inuman di bangsoi. Si Musa dakolan mamakulingi batu alai do mamukul batu di bagasa kata muruk. Ibana makatahon imahalak na molotar muruk di atan debata gabi sudat imana kaningani tutano baga-baging di ida ala Israel nang muruk si Musa. Hape ala si Musa na gabi hataridani di debata dia to kala Israel na naung muruk di debata hape dang na muruk debata ala pangidon di bangsui. Gabi salah masih Musa pataridah di debata to ala Israel. Molo dihata na asing sa didok meropani ima nama dok gabi sada pangalahon nabui di siberong tahasalan ni si Musa. Nabadua dia makarong sahapor siyaon si Musa mamukul batui gabi songon patuduhon ima kegagalan pataridahon ima bahwa Musa nang madabu tumarro hadiri. Habis citong nama si tiburu status ni si Musa di rohan ala Israel songon tibu ni status ni dorang tanggung jawab na alai salah ibana pataridahon di bata tu tonga-tonga ni bangsui gabilang dot ibana masuk tunaung nyari huni di bata tu ibana. Alana pesongo di bata do tiki di bana marnida salut tano nagabi arta ni ala Israel sian ujung nasada tu ujung nasada nari. Dangaro kala na bui marnida ni si Musa do pada nasoman. Landuk kat debatando tu si Musa imahaluben ni si Musa sakala Israel. Adorang so masuk tu tano Kanaan. Adorang so dulu si Joshua bangsui ima naposo ni si Musa. Dungi dia si Musa salu na tano Kanani dungi marujung manguluna. Jelas debatando na taingot di sohon di trupukon debatado na mananom bakkena asadang bui tadautang asadang bugoto otang mai lo sido sa tutikion gabi sadan imahataridaan madok ia kuburan di si Musa di diero adon nama dok di gunung Nebo aleko dohonot tado ima debatado na mananom bakkena ala adong salan ni si Musa gabidang iba nabi nagabi hatridan ni debata manguluh bangsui tutano para dia ni gabi si Joshua naman alani ido na taida di bagasa trupukon na pinasa ni trupukon ima si Joshua nagabi dipakke di batang
Si Joshua dipakai lau pasahaton tonan di bata dung mate si Musa. Alani tari parma tabuan taida di bagas tupukon ima nata bereng na pinani di bata marhite si Joshua. Nampe nang berengot tadonan di bagasan pangulaw ni si Musa. Yakanaringan na binenay alay do siya ni dope ima. Tatapotan nanaing sta jamita honotta jardar lumobi ma si Joshua songon na pinilit ni debata. Dia makadong saha porsyaon nung saha na sida tu bariba ni Jordan lau tari partuang kanan nang ni parbaga-bagaw ni Jacoba tu opuna sida si Abraham si Isa si Jacob songon na disada Musa sa pulduay tardok dua pangibulo bulon jamitan ni si Musa tuluhutan ni bangsui di Bukit Nebo na parjolo manaili tupudi dohot mamereng tujolo na marlamatad duing asa nang tonani debata marhite si Musa asa nang dihalupaon na sida asa diramoti doho diulaon jala mamereng tujolo ima nanaing berengotta ima tano nang ni baga-baga ni orang ni debata marhite ima di pasahat tu si Joshua. Dia makadong saha porsyaon ido nanaing berengotta di bagasan turpukon. Si Joshua nan takas jala didok nak ngani Joshua nalahu manguluhon bangsui songon na pinarbaga-baga ni debata. Siapakah Joshua ido nang berengotta? Jada alapatan ni Joshua asa masa takas do Joshua sian hata Hebir Jehoshua namar lapatan hataon gabi muba ma gabi hata Jesus di hata gori hatom ma sa sadaron tapakke dung dia peon si Musa tangan na tu si Joshua gabi guktod di may mana ima tod di hapistaran jala diulahun ibana may hobat tunan ni Jacoba tu ibana marhite si Musa namar lapatad bidang di palos di bata dang margugo na posona lahu mangulahon ulon na alani margugo mahita mangulaw bartanauli ido na lang berehon na songon Joshua masa kini molo ipilit di bata hita gabi ula-ulana isiro asanang marsida liya kita alay kon hata honot tado ima gukton di porbadia do hita ido natakas na nang idot tadi som ima dinang gukto di hapistaran Joshua dung dia pehon tanganna tu ibana dungi ditangihon jala diulahon ibana odo sada nanaing berengotta dia makadong saha porsyaon halak nang pinili jala halak nang dio dewata tohonan pamiliton songon naposona di tanoon ikoni ngotot tado ima dinaong dilo dewata di hita toddi habisuhon do toddi hagukuun laho mamaritahon hataneng napaduahon na songo parpudi ima ikoni ngotot tado asa unang siya dirita hita mangulahon ulaw ni alay ko berengot taro ima taringot tutadda akahalongangan nabuhi benon di batato hita marhiti ima na pinengo na tu si Joshua unang tahuton unang mabiar ibana molo taida muse diuduk na bohano si Joshua laho manguluhon bangsoy alay ko berengot taro ima bahwa Joshua Allah sungguh-sungguh ima nakangani makatidakon di bagasan ima hot jalan madok nang di bagasan nguluna holan jahubado di pangasahon ibana unang manirpang unang gabi murtad jala unang matahuton ibana mangulahon ulaon parsuruon naung sahat tu ibanan alanido dia makadong saha porsyaon tung masetakas do di bagasat turpu taon di hatahot tu hita pe songon nang pinili ni debata ansa takas mehita berani jala boy songon na pinatupan ni si Joshua laho manguluhon bangsoy atong nunga diletu hita tod di hapistaran da para siroha jala perningkan basa do debata jala setia hot do di padanna
Alain taingo ma asa margugu hita mangulahon pamiliton dohot nang persuruan ni debata naung saha tu hita. Atau ngakadong saha persiaw di dua kepribadian Musa dan Joshua ikon yang terutama. Kepribadian ni si Musa do si Joshua, pribadi yang Tuhan pakai menjadi berkat dan saluran berkat bagi umat Israel. Songonima nak kita pe dipakai debata, gabe saluran ni debata, marhitiatan debata, lau patuduhun huaso doha guni debata, terlumo bima, gabi bui, menjadi sebuah perenungan di bagasa kita dengan kehadiran kita bahwa dunia ini mengenal Tuhan karena perbuatan kita dengan menjadi saluran berkat itu nanaing berengota dia makadonga saha persiam atau mergugu mahita mengasahon Tuhan Yesus Kristus mengasahon debata di sima hita nak kaningani nunga songkup todini debata atau taulahumi di bagasan holong nasian ibana. Amin. Mauliate mariho ali Tuhan debata ala di balo sohami Tuhan mergugu mangulahon hatami. Amin.